Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kitap kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Şu an görmüş olduğunuz gibi aracın kaputunu streçle kapatıyoruz. Altında kaput koruyucu var, onu da söyleyeyim. Altında kaput koruyucu yapıldı. Uzun yola çıkacak araba. Araç uzun yola çıkacağı için kaput koruyucu da yeni yapıldı. Üzerine sinek, böcek vesaire bir şey yapışmasın diye, temiz bir şekilde gitsin diye bu şekilde streçle kaput koruyucunun üzerinde kapatıyoruz. Yani streçle kaput kaplama, öyle diyebiliriz sizlere. Bunun en büyük yararı işte yolda sinek böcek üzerine yapışmasın diye. İlk baştaki evet görüntü kötü ama güneş altında fazla kalmaması gerekiyor. Araç gece yola alacak. İşte yoldaki sinekler, böcekler üzerine yapışmadan o şekilde gidecek. Kaput koruyucu da şu an korumuş olacak. Arkadaşlar araç Çanakkale'ye gidecek. Geceliğin yol aldığı zaman kaput koruyucu yeni olduğu için iyice böyle şey yapması lazım. Temiz olması lazım bir müddet bu şekilde. Yola çıkacağı için araç sinek böcek kaput koruyucu yapışmasın diye streç filmle şimdilik bu şekilde kapatıyoruz. Daha sonra araç yola çıktığı zaman, Çanakkale'ye gittiği zaman güneş görmediği vakit sabah saatlerinde falan tekrar işte üzerinden sökülecek. Kaput koruyucuya üzerine oturmuş olur iyice. Şöyle göstereyim. Oo, parlardık kaplıyor arkadaşlar. Bu bir koruma yöntemi. Tabii şu an kaput koruyucu koruma yöntemi. Bayağı da mantıklı oldu. Yeni yapıldığı için. Tabii yeni yapıldığı için. Daha sonra iyice oturduğu zaman üzerinden sökülecek. Arabada yıkanmaması lazım 10 gün. O yüzden sinek böceği temizleyemeyeceğimiz için bunu yapıyoruz. Evet, aracın yıkanmaması gerekiyormuş. Kaput koruyucu 10 gün boyunca sinek böceği de temizleyemeyeceği için bunun üzerine sinek böcek yapışacak. Ondan sonra atlayacak. İşlem tamam olacak. Şu an Reflex Otogaraj'dayız. Aracımız da Seat Leon Efa. Evet arkadaşlar, kısa bir video oldu. Size bilgilendirmeye başladım, böyle bir şey çekmeye karar verdim. Birdenbire ani gelişen bir olay. Otomobil Kutu kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.